Baru turun kandang, keluar kandang. Baru keluar kandang katanya Mas Edi. 1 tahun nggak di tren, baru keluar kandang. Dari 2 minggu yang lalu sampai hari ini, tadi baru di tren bintang tamu. Yes. Ini yang besar. Nah, ini posisinya mager ini. Ini neket super ini, guys, tapi yang kecil. Ini top kalau disuruh jadi neket ini. Bintang tamu is back. Di rumah. Jangan luka. Aduh. Enjâ' kèng ta' live ya, Mas? Enjâ'. Ya, upload biasa, Mas. Nah. Ta' langkong motor anèka, Bun. Heeh. Tako' main-main kassa-kassa. Kok mon ta' super kok tandhâ, Bu? Pas tongar, lè ta' buruan. Apa can juragan? Kok tèdungnga juragan itu, Pak? Amin, amin, amin. Ya, mon bi' juragan soro, "Wah, dhisa'è bâdâ, mangkat." Naga Mas. Marsonya, Bun, guys. Bang Jago sama dikasih apa ini namanya nih, sama yang kemarin baru ditransfer dari kandang tim Luna Maya Bos. Udah mulai gemuk kayaknya dari posturnya. Ada Mbak Vina ini sama Bapak Kades Kodi. Boh, bener. Itu roh, jhâ' ngalè. Jhâ' ngalè, toro' neng lajâ. Mbak baik hati ini, guys. Ini kasih Virtus. Disiram-siram biar dingin. Ah, pas marèn pas èsiram bi' rèya, guys. Lè ta' ngellak. Ma' bâdâ orèng, ma' bâdâ tokang tongko' tako' kapanas. Bân mon nyèsèr wajh lingka adâ', Ma. Baby doser, baby doser. Arèya, mon bâdâ corona, mon apa nang arè tadâ' ghâring coronan. Apa nyaman? Doser balap. Adâ' baby nanti ya. Apa nyaman situ ya? Apa nyaman situ ya? Baby banget. Bânnè baby Zulo. Ya, baby Zulo, baby Zulo. Ya, rè, juragana Bodrek balap. Bodrek. Baby, palè, palè. Oh iyâ, bâdâ mangar situ, yâ. Adâ' la palè èlang la. Emma kena. Jauh berarti. Baby Vera. Baby Vera. Baby Vera. Arè apa kena nyaman. Baby Vera. Arè apa nyogok bânnè arè. Baby Vera aja. Baby Vera aja. Abit è trending, du. Gubung. Magi kecamatan ki. Ini baru keluar kandang juga, guys. Adâ' kerrap polana, guys. Oke, protokol. Oh ya, taati protokol kesehatan, mendekati kerumunan. Aduh, ya Allah, protokol kesehatan mulu kena. Ya. Jârèghâna, jârèghân mangar. Jârèghân mangar jâ' kena. Jâ' lok-elok. Doser, doser, doser. Malè sampèyan ho bellung ibu, Can. Ho, ho, ho. Kocor balap. Muhammad apa polong biro nyaman? Muhammad apa polong? Siapa dia? Mari ya. Wow. Nyaman, Kus. Iyâ. Langsung ya. Tongar. Apa, Gus? Apa dos kan dos? Aduh, kena. Aduh, buru Maman kena. Aduh. Baby polè, du.